Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Empat, 17 hari bulan 4 2025, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Ai Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak benung ba pengawa ngempung enggau mansik baru semua aset strategik menua kena nentuka penyampau ti ditambah enggau mayuh macam hasil penatai pemisi dikena napi gaya ekonomi dunya ti enda tentu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, pengawanya beguna dikena nyeliahka penatai pemisi susut berindik ari rega minyak dunya ke nurun sereta pengawa ngepun ke tarif ari Amerika Syarikat. Ia madah tanya Amerika Syarikat ukai makin komuniti ungkup Sarawak tang menua tu enda ulih agi bepanggai ba minyak nyadi batang penatai pemisi tang patut beguna ke pengawa ngemansang ke ekonomi berpelasar ke inovasyen enggau teknologi. But then what happened globally, it also affected us. For instance, the price of oil, the price of bread, crude. Just now I checked, it's $65.14 per barrel. Whereas we have estimated in our budget the price to be about 85 to 90. There is a reduction of 20 or so US dollars. Meaning there will be kurang-kurang lah sikit revenue kita. Kebuah le pihak laban tebal lagi penatai pemisi Sarawak bepanggai ba rega minyak dunya. Premier maksud kerja kutu ba pengerami Ramah Tamah Aidilfitri ba Upis Sekretari Perkara Wang Menua di Kuching. Berbangunnya Premier madah ke Sarawak dekat numbuh ke siti teknologi ke ulih nyadi pemujur ti baru ngagai menua tu dalam dunia digitalisasi. Ketujuhnya ia dekat nguluk ke Raban ari Sarawak nemuai ngagai United Kingdom. Ujung bulan tu ndur mantai ke teknologinya hasil ari inovasyen Raban Nembiak di menua tu. If it's accepted by the world market, we may make a breakthrough in terms of technology, particularly digitalization and also chip lah. Jadi saya rasa that one kalau betul berdengung juga kita, punya betul. Sarawak sebenar tu udah numbuh ke sebuah anak company ngagak chip semiconductor ianya Sarawak Microelectronics Design SMD bak tahun 2022. SMD bisi kerjasama strategik dengan sebuah company ari United Kingdom ti dekat ngemansang ke teknologi ngagak chip semiconductor ngau bersih serta meruan lagi. Antara batang tuju ianya pemansang chip frekuensi radio ungkup industri aerospace ti dekat dikena company luar baka British Aerospace. Siti Sempekat Pemerhati MOU udah disain antara sebuah company ari Sarawak ngau 6 company meranak ke pokok ari menua luar ngau tuju kena ngemansang ke Bandar Pintar ianya Kenyalang Smart City KSC di Miri ti berpelasar ke teknologi ngau rampak menua ti meruan. MOU tu disain kemari antara Imasa Dinasti Sendirian Berhad ngau 6 company ari China serta dikemata ke Datuk Bandar Miri Adam Yii Siew Sang. Pemansang Bandar Pintar tu setipak strategi pemansang sepengudah COVID-19 2030 ti dekat nyadi ke Sarawak menua maju berpelasar ke data ngau innovation ari tengemerat ke rampak benua ti meruan serta social inclusivity. KSC ianya siti projek pemansang ti beri empas ke tinggi ti diadang dekat nyadi penyungkap pemansang digital ngau pemeruan bak kandang menua adap utara Sarawak. Projek tu ngemerat ke integrasi teknologi pintar baka pemintar tiru AI, Internet of Things, serta pemansang fasiliti pelajar ngau pengawal perubat tikas dunia. Hari pengawal meranak ke pokok antarabangsa KSC itu dekat negap ke Sarawak bersemakia bak gaya pemansang bandar pintar di benua Asia Tenggara. Upis Menteri Nembiak Lumba Ngemayan serta Pemansang Orang Dagang Sarawak MySet dekat ngumpul data Raban Nembiak ke masuk program Sarawak Youth Startup dikena nentu ke tunggak kuing programnya. Tu megak dikena nusun baru cara ti berpelasar ke sektor dagang ke dipasuk Raban Nembiak. Sapi Menteri Nembiak Lumba Ngemayan serta Pemansang Orang Dagang Datuk Dr. Ripin Laman Madah nitiah ke data ke diambil bagi tempoh suku keterubah tahun tu bisik sekedak sidak tu udah bertukar sektor dagang ke dipasuk. Sidak ke masuk program tu megak udah merik timbal pasal kus ke diguna nyengkam kus ngatur belanja, kus audit ngau berjual cara digital. Berdasarkan data kita, masih banyak yang belum familiar dalam digital marketing. Jadi mungkin ini satu bidang yang perlu kita tambah baik di dalam program kita untuk meningkatkan awareness dan juga kepakaran peserta kita di dalam digital marketing. Sida tu mega deka diperati dalam timpuh 5 taun kena nentu ke sida tu endang udah bersedia ngati kediri ngau numbuh ke pengawa puang ngagai orang bak kandang endur sida. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita maya program Meet and Greet begulai ngau raban nembiak ke masuk Sarawak Youth Startup Zone Tengah di Sibu. 28.48 juta ringgit agih belanja sudah diungkup kena berjalan ke lima bengkah projek pemansang bak Kampung Paluh ngau Kampung Kedang. Kaban Kunsil Negeri ADUN Semop ke mega Sapit Menteri ba Opis Menteri Besai Sarawak, Pengawal Korporat Pemadang ngau Ukas Dato' Abdullah Saidol Madah yang mandang ke penyiru perintah ngagai perengka guna rakyat di Benop Sisir. Tu mega kena nentu ke pemansang ti manah agi serta setimbang. Ia madah bak Kampung Paluh bisi tiga projek besar dipejalai ke ari baruh projek rakyat ngau program Transformation Menua Pesisir RTP ke bungkus 22.98 juta ringgit. Belanjanya nyengkam projek ngadu ke parit ngau entali air ke bungkus 16 juta ringgit, nagang tebian tasik tusur 6.4 juta ringgit ngau ngadu ke jalan genturan pendiau 570 ribu ringgit. Kampung Kedang nerima dua projek baru yang ngagak waf orang berikan ngau jalan simen ti bungkus 5 juta ringgit serta ngagak Dewan Kampung Kedang 500 ribu ringgit. Yang ngarap ke projeknya ulih dipejalai ke ngau lancar ke pengelantar rakyat. Ia maksud ke jaku tu bab pengerambi Ramah Tamah Adil Fitri di Kampung Paluh. Jambatan Batang Lupar 2 dekat muka mayuh hagi peluang nyungkap pemansang ekonomi ti manah agi ngau mega pemansang rama ti meruan serta setimbang bak kandang menua pesisir. Udah jembatannya tembu ila. Jembatan tu mega bersambung ke kandang endur ngelingi Sri Aman, ngau Muntang serta Likun lagi kelimpah ari meri penguntung ti besai ngagai rakyat. Kaban Kaunsil Negeri Sitak Lingga Dayang Noraza Awang Sohor madah kelimpah rinya mayuh macam projek pemansang infrastruktur ngau jalai bak kandang menua pesisir mega benung jaka dipejalai ke Perintah Sarawak jam ke diatu. Tu nyengkam projek ngemesai ke Waterfront Sri Aman ti deka nyadi penentang tebiang ke pemandu panjai di Sarawak. Tegalnya ia berterima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah mayuh mantu ngemansang ke kandang menua pesisir nengah pengawak ngagak jalai alun. Ia maksud kerja ketu bab pengerami nyambut raya Tuai Raban Bangsa ngau Tuai Komuniti KMKK bagi Menua Sri Aman di Bandar Simanggang. Ia ngarap ke KMKK ngawal rakyat ari ti nurun ngabas serta mendiang ke sebana ngau penanggul ke ditapi rakyat. KMKK mega patutnya diteladan ngagai nembiak rebak baru serta nyadi puguk penyerakup bagian turun pendiau tau ke kandang menua dirimpu. Tabung Baitulmal Sarawak TBS ba tahun siti tu tadi udah nyuak ke bantu 112 juta ringgit ngagai penerima bantu ke patut. General Manager Tabung Baitulmal Sarawak Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili madah bantunya disuak nengah empat batang program TBS. Program tu ianya program mengukuhkan tradisi keilmuan, program membangunkan institusi Islam, program memantapkan kebajikan ummah ngau program peningkatan kemahiran ummah. Lalu ba tahun tu nakak bulan 3 tu tadi 36.45 juta ringgit udah diberi. Ia madah ke pengawal tu siti ari komitmen ti seruran dipejalai ke TBS kena mantu raban ke diselintiang. Apa yang penting di sinilah, apabila kita mampu menimbulkan keyakinan kepada masyarakat, maka banyak yang akan menyumbang dan mengeluarkan zakat mereka, dan daripada dana-dana inilah yang kita gunakan untuk bergerak untuk memastikan semua yang berhak itu dapat kita bantu. Ia maksud kerja kutu maya hari begulai ngau mensia mayuh ngau pengerami ramah mesra Aidilfitri TBS di Sibu. Semangat penyerakup ngau pengelantang antara pupu raban bangsa ulih dipedak maya pengerami Kongsi Raya Mahabah Madani ke diatur sekolah SK Kampung Jepak ngau Gerempung Apa Indai ngau pengajar PIBG sekolahnya. Chairman PIBG sekolahnya Samsuri Narawi madah pengawalnya ukai semina ngerapit ke kaul antara nembiak, pengajar ngau Apa Indai tak meganya di kelai penyerakup antara rakyat bak Kampung Jepak. Majlis ini bukan saja untuk meraikan perayaan Aidilfitri, tetapi turut membawa semangat perpaduan yang lebih luas dan melangkaui sempadan kaum, agama dan budaya. Inilah wajah sebenarnya Malaysia Madani 2025. Pengerami tu dikarap ulih nyadi pengawa sekula ninting taun dikena negapka penyerakup sereta ngiri ulah nendu kediri sereta bebasa ngagai raban nembiak rebak baru. Antara aktiviti ti ngerinduka ati sepemanjai pengawa tu iya nya pekit ngepan asal ngau dinah mayuh macam pemakai ari pupu raban bangsa. Tabung Darah Sepital Besai Sarawak HUS begunaka mayuh agi darah dikena nangkup peminta sepital tu. Nitih ke penerang ari Tabung Darah HUS, stok darah bisi kurang laban penyampau orang bekena ke darah bisi nambah ba minggu siti tu tadi. Nitih ke penerangnya, penyampau darah ke diguna ari 52 unit sehari ba minggu sebedaunya nambah ngagai 83 unit sehari dalam minggu siti tu tadi. Stok darah dipelaba majak kurang enti penyampau orang ke meri darah enda datai ba penyampau ke ditaga. Nya alai Tabung Darah HUS meransang mensia mayuh datai meri darah. Sida tau ngenatai kediri ngagai Tabung Darah HUS tauka ngelawa kimpin meri darah mindah nyengkaum kena hari 6 tu deka diatur ba Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS ngau CIMB Twin Towers Jalai Rock Batu 3 Kuching. Lalu kena hari Minggu kimpin tu deka diatur ba Chung Hua Middle School Nombor 1 Jalai Pending. Sandar kami tu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है Leburkan permusuhan. Tu nak berita Iban kita ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.